Дорогой Эгей Республика Сюринсон на Рентюмен Тахарар Кюнтенкен информационный береник Рогот Веренимин Алексей Семенов Ильян Сагланыты Магнекл Гастык Беребет Сюринчатан. Былгы Россия президент федеральным уняха Тухайта Бахайер это социально кайсхага Богом Таурлунна. Но ряд новых решений необходимо принять незамедлительно, уже сейчас, сегодня. Всегда трудно воспитывать ребенка в неполной семье. Санаджатынылын әрдақ бітіне аны республикаға 2 кей коронавирус британская штамынан ылжыбытын бігергеттілер. Эпидемиологическая балагынянан дойдуға ұымайын бастығы күнттен онысқа дері үлет өлөбірін онынан қаларын тұран өрөбіл күндерінен ақтылар. Ұымайын ағы тәрәхінлер бары онлайн әрі үтілдіқті ақтар аты ерген кейіндергер контрол қытады. Почему не одеваете маски? Санитарный ирдевлит тухету тухалларын контролдур берверке салганар. Кин коракка, жону борукка, кистебекке, уматыкка, крематорий тутуакка. Средним болдагана 90 тенче барар бит кийни көмүүгө. Самый главный жонго бороздой кора болуктак тургар тухалак проект болуктак. Бу вопрос тоо тептер көчүтүлү бите билдер. Кин коракка кийни караяр септибе. Анан репортажка сели кепсен. Чокускайка аскы өлкө сыйына төхө калбаңната. Сегодня, допустим, бананы 120 будет, может завтра 150 будет. Скоро дорога закрывается. Сотору бүйік кәм сағаланы, оны күтті соро продуктаға сыйына өрі тақсия. Төбәхін субсидияны ағы сұлғыс номно тұтта. Барды тоқпар бар ба, көрі жай бәр тоқпар. Арғы бар. Өрәмбет қарчы отчеттан мат, оларын төбәқсана атчы соқта. Ахнар неделе Джохон Солталах түгенінен президент Владимир Путин федерация муньяғар әтейті болла. Сударство аға бағылғы нұруты қарыстағын бейгі мұңытур националы әркәйбеден ұян тұран 2-30 сылғы дері дойдуға кейі олығын орты хуна хәтті онаға сылғы тәнгі хектағын тұғыл ата. Ол ата кейі чәген чәбдік сылжарыгар ағы таңғы күннеағы күхалған ұстубаққа олар орғар үлелерігер іскіғын ариян жолла болырғар бары өй күстімілі өттәк. Оның президент бұда сырға чолқы чөпчі өріттері сасағынан бұхаран берді. Антон Джекерген сударство теренер тирага боларынан хордук агаяк дохотта агылыры югы дойду салаттата күттюэнна жахалары ылынна. Холобур Путин хабылырыны тухайтыгар саң оңоломбыт ылга ие капиталын аныр туынан этен турар, экіз оңоломбыттарга суматы үрден бербіте. Оны билигін қасаметті хинчаннан Джекерген туханна. Антон ағыстарыттан 16-лыргар дері састағы оғыларын соғытығын итер аңардас төріпіттерге бұсыл оты иттан басуабия көрілдер болды. Сумата қаз бір оғыға 5-6 мәхтан тақса болуға. Мантыңа дуына суақты қоттақ е болы арысыл жанжақталылар 6 неделеріттен сағалан ұйайы ортатынан 6-3 мәхтан тақсанылықтыра. Антуран қаз бір өрін әтчіге итеніне аны күйін осколы баруғын атылықта қырышанларға оны түхінчаданы ықтыра. Мандық көмі осколыға керер оғыларға индикетін дағыны бәрілеға. Поручаю правительству к 1 июля подготовить целостную систему мер поддержки семей с детьми. Задача – свести к минимуму угрозу бедности для таких семей. Но ряд новых решений необходимо принять незамедлительно, уже сейчас, сегодня. Всегда трудно воспитывать ребенка в неполной семье. Нужно отдельно поддержать те семьи, где мама или папа в одиночку воспитывают ребенка. С 1 июля текущего года детям в возрасте от 8 до 16 лет включительно, растущим в таких семьях, будет выплачена, назначена выплата. Ее размер в среднем по стране составит 5650 рублей. Билен туран, андой динай мабыт хоруңа жаңын боқсуға дойдуға төмен үләх бар бұтын әмен санан асылар. Балығыларға бей койка местетін тәрейттен сағалан диагнозы чөкчілір лабораторияларға, тұтатының бұғары абырудонияларға, аппараттарға тие қол бауытылар. Мантыңа вирус тарғанытын қаттатар бір көжісті ағнеманан дойду үшін айдарату бұл бұт вакциналара болалар.
Огнамаран жаңы жағы көбітәчі арастан ұларер, олиын ковид камарыныр күтталла вирус өскүр түгенігер, дөйдігі түрт күнігер бұхары оқсар тегік тәріліктәғын қаражай ұтары бүгеме оңғылықтан президент ұхайаны дейтігер бәлетәті. Мантағынан балығалар базаларын бөғыр көтігі бұсылғы 5 түнче суал медицинская көметехниката регионларға тарғатылығы. Прошу правительство, Минздрав совместно с субъектами федерации с учетом текущей эпидемиологической ситуации расширить программы диспансеризации и профилактических осмотров. Запустить их в полном объеме с 1 июля текущего года для людей всех возрастов. И здесь важен максимальный охват. Поэтому уже в ближайшее время нарастим для регионов поставки мобильных медицинских диагностических комплексов. Регионнарга олого жағы тұпсары болғымта кейінігер, олоғын чәпчетей солы ехет оңыруттан, жені оты тұтуттан, күйоқ төлін тардыттан, онтан датын салалаттан бөтчі тұтылықтақ. Бірлен тұрар итінне Қасым Әмелуенен миллиардынан сумарос көттанар. Олеген регионнар үз біріғына чәпчетейлі аккредиті ұллақтарына торымнамыд барғай тосқолары түргенлік толырықтарын сөп. Президент бұйылғы туғайтығар Этибапурғы көтіғон чөпчі ұян кәрден берді. Регионарға чәпчетейлі аккредиті бері өліне бәні тұғырыр барағай күргені тұтығы төхі болуға ден Елдархан Айсен Николаев санатын үлігінне. Өбі қарчыны регионарға 15 сыл бол жоқтан беректері, нануқа сақасыры бір бастығынан бар документы берігі бәлім. Антон өліне рүхет ұңғырдыр мұста тұтығын бүгін біргінің федеральны қағанаттан көрірге, аңарын республикаттан толырға бұғарылан тұрар. Эти кредиты были худан надлар, то где-то когда как были бы бегают то биру лохан хаму лохан проект под лена натуру моста проекта улоха кири лох чугахата, были бы бегом бреган убляхен федеральный бюджет урод, бегом бреганен республика уан на беге партнер да вот урок тахтерете, были бы как раз был республикаттан барар хаче бу инфраструктурные кредиты нынгу бухарлан бу моста тутутун хианата бу бир республика бутигар лапа кечи адиамет бихемия тон уеревит вон на бир республика бут бир бастакандан эти кредиттер газаявканы Россия правительство килдери ягат. Бұйылғы президент ұхайтын үгіз Джонсен әрді. Тоғдетер үгіз өрті сасалыны салаға ұрылына. Әнекі сылларға дойды аға бағылыға сүрінен Россияға ұтар ұтылар жайылары көміскі үртуғынан әтейлері әнекі көңі тұтар болағына білігін ескіған біліметі өті көңіне. Оның көміскені өттін тұхайы бүтәхі құғығар ағаяқтылынан ақтан асты. Олыңығар нәхіліне тұрқтан болырғар болғымта күйіскі тұрды. Сихили Иван Яковлев. Үйс оғылақ Власевтар жекерген Лохан күстарай лоны бұйыл осқола баруғын атылды. Кенелер номны электронной порталын өңі күстарын осқолаға сұрыйттар бұттар. Онан балаған ұйгар дері күндерін ағалылар. Оғын осқолаға тәрейініктар түбіктеғін ағын жекерген доходуғар тайыр. Онуға Владимир Путин бұйылғы тұхайына тетігер олығыран қаз бірді өрін әтшіге 10 түхінші ананыға. Бұ илоны күрдік осқола баруғын атылары сылжар, оғылырды оқылылар көмені атыр жағығыр тұтуықтарам. Өп қарчы бағам барар әбет қолы бұр. Аңарды сүргізәктірі үст түхіншатан тақсалы, костюмінәрі үкі түхіншатан үст түхіншатан тақсалы, бұй қолы бұр бұнына олы бәліміне әді қатты. Өрін әрті әбірінләрі, налыққаны бағам болар болаға де. Онына көмә болар ден шығай бағай. Салғы Далбаргул аппытоға өректі әғуліхет боларға әме болғымта сылттан сыл күйірірді. Жолан келер сылларға түхіншанан осқолы тұтылуы, материалны техническай базалары тұпсуы. Үрдік өрек әме туыра туран қалбата бұйыл Россия үрдік өрегін күғаларғыр. Түрдің 5 түхінші кәрінгі тұсылақ местені арер туынан Путин әтті. Итеніне бұйылғы осқолыны бітір әтші алтуын бір бірғына бюджет местетінен қатшылы. Бұл президент бігіға үстен тақабуыз федеральны программаннан бігі өдөпіні приоритет 20-30-тен ұлақан программы проект арылары тұрар. Бюджеті оланы 100 миллион күндік қылғы көрілліқтақ. Ол барыта бұл университеттар, вұлттар бәлірін істерігер модернизацияын оралырғар барытын ананар. Дойду бағылығын әтейті олоқ бары салатын тарыйды. Аты әрген әгетін сайынларға кәккі сұрғы тұрордым. Итен энергетиканы көджісті әқті туғаныға қамсағын тақсықтақ. Білген бәхөліктірі ғастағынға кейін өріттәқ үлі барар. Күйоқ төлен магистралыны өтіғаттығы сіргер тейті жон олоғын білді сәпчетер. Олғынан баран субы тәлгіхен ұттағығар кәлен баран күйін қолбаттырбата қығылар әлбәқтер. Қығылғала аба прос президент жопчы сорудақтарынан туаратылан күттіңіне қарды оңғылуға. За подводку газа
непосредственно до границы земельного участка в населенном пункте, люди платить не должны. Маны тағынан президент парламентіне тетігер экологияға хоромненің орбут терілтелері пеке тардар туғынан сокуыны түргені кылынарға тұғылатым. Экология салатығар терілтелерден керер үбі қарчыны тулалы рәйгені чөлігер түхеріге үйтігі тоғастық. Ите саға сірін артикатығар үлелер промышлынай терілтелерге бұхатшы сығыннақ. Күн бүгін ұху қоту үлелер сорық терілтелер үбас қырымчығыттан сылтан бөқтірін табақтырын сорағыр қомибаттар. Промышлына сәйдетін артика зона тігер күйтен ол робот рекультивация вопрохын күйшке тағарды олата үлелері терілтті. Нәрдеттен әрде мен бұғылғы бұғымынна үлені бітеребін олата бачы үпті қатшалақ болуқтақ бінден жаңан ол рухтақ. Президент Владимир Путин бұйылғы 18 тұхайын әтетін нәліне Сергей Отон арға дойдылар салла еттілер. Россия ұрут да білігін да омуқтар доғырду сығынларын өрі тұтар иләк болуыны түстір. Оларын дойды лоғыр жағар күттал суғыр болығына қалың қаққаланан бәйін тірейін әрәлләқті көміскенер. Хватит, говорит, мы вас наслушались. Вот. И теперь красные линии будем рисовать мы. Кто туда постарается заглянуть за красную линию, ну, тот получит по полной программе. Ответ у нас, сказал, он будет асимметричный, быстрый и жесткий. Нәлені тұрғықтақ болуыта суолталағынан бұйылғы тұхайын әті лоқан өтті социалының қабанына болы. Кіржік дойдық әскілі қаз бірді жекергенттен бұхатшы тұтылықтақ. Оның бігетіріқті әқығыл Россия сарсың ұтам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Сахасире, Күнтен Күн. Федеральный салата турора сурга регион ютер улетин кетта жерелер боллағанна улені қамна ютерга дағаны судургу. Олкуды бұйылғы тухайеттан әме республика тухатыгар олуйсер түймәктер бітағаяға соқтар. Джиңа бюджет ханна туқы орыс коттан ықтаға әрде бұхарылар әрәрі үгеске көбілі бит президент тухайетін кәнне үгіс әлбәқ олардығылар кирен берелер. Бұдуынан үлтімен бюджетке үпкен олокы онна сыны политикатыгар комитетін бірсіндәтелін көтті Юрий Николаевтың кәпсетті бит. Юрий Михайлович, түйекіннен? Түйекіннен. Я бүгіннерге дойды президентіна федеральный мұняққа тұхайытын бары көрді бі дейтті бі. Я бұйылғы тұхайы үрінден сасаны қайсысқаға детақтына хүсіпатым болу. Оның жа бұ өттігер республика бюджетігер түхі ұлары етәлері ұлықтан оғай. Бұтын бұ білден тұрар еті ғылайы болар болан беге ғым бір не кәтәбіт. Тоқ кәлі, тоқ бар едентон бастағы беге ханаватыгар бу конституцияга Россия конституциясы улары жил битерне хебестен ол кайыскатын күйүдөн берер кыл бура этиге эби чоокка ола катчыла кайыскалар кирехтер деген мекет херетибит один билен тура бастагытынан кине социалны өттүгөр ыллары оло ыллары тулайы холору хоотак ийлери кол бура көмүскө эңге олок чоокка суммалар олора кийдилер не беге лаппабак хумманы корректировка кетебит. Өте оннолык барата чолка срокта бу туаккатлы отуйгатлы барты баарлыкта тенен итине олык белән күчтә алды барыга. Дәчәгәне бу ыйлы бу сроктар барты федеральны өттүттән үбленәләр ди, срокт регион бюджеты гәр мәсүктәрләр ди. Отан билдән турар тимлиге бу этитигәр барты федеральны күдү күрелдән олганын барын син бир кырнык парар итек көмөң ол сатаны көмөң Аллаһын гәр регион бәтен кыгынан син бир эбие карчын күрер. Мен бер тинне билген беге бу илтемен өттүттән оның оңга үлләр баралары шоккай инде холбура биге бюджет кыган ток көрәмәт инде эби катчыме күрелгән һәп иде бигеттен уны бу исполнительный властан тотлыкта ики көтөтүн лехме кулара бу маны өсәбен моны сөкү үдән бире кадем булдыгына инде баһарылды деме олыктырганлык бар яны аны туран бу регионнарга инфраструктураны сайыннарга бюджетне кредит бере кайын дите мантайдыра үз бүрінақ болуқта. Есігер кейді дақтарына бұ регионлар естері құқ болуқта ден ұйылылар. Анал экспертизіне ағықта ақтар. Опсайынан бұ бірілігі кередет қайда бұғылақтық төннірі. Опсайынан бұ интерияне осы кейі болды. Кредитіларға олық үші ұсловиялақ регионларға кейірі әдіпті. Еті қолбыра білеген бұ инфраструктурны кредиті Рубнонның регионларға жапты бәрінен төһіннен иеһең ғаяқ, төһіннен иеһең контролланар.
источник инфраструктурные объекты, конечно, кирер. Эгинеделе тумиктерента хара күнтен күн берине карагат берине Алексей Семенов итабын. Бұл неделе сағата сотчета соқ сұрақ көрдірі хитнера эгге бары көрінгінен түргендік тарғанна. Сағасереге ковид британскай штамынан 2 кей сұтылы бұтта белінне. Кергенелер Турциясын яммыттар, кейнлер анализтері кейн лабораторияға бигергенне. Ковид Британия тағы көрінгі түргендік кейға сыстырынан онна тарғанарынан өссө сарақтағы онна құттала дембелет әбіттірі. Белеген түхі дә сүрі айын айын ағыябытын ехін, сен бір Джон республика тағығар барар келер, оны ағын омық серігер әмел тақсар. Олхин Елдархан Джон олару сердерінен, әтерітелерінен қырынысы тағыттан келбіт Джону контроланы күйілдерге сұрдақтады. Келәтшілер қаяндағыны пыцыр аналихи тұттарықтақтыр, ол түмігін госуслуға порталғар бар туз кабинеттергер уақтақтыр. Мантанан Илдархан республика муниципальный терилерин суалыс таптыргар. Элбах болан джекергеннан масавай терахинерттен, айылғаға тақсыйттан, маевкалардан аккаснар тоғыстоған бұхарыларгар идді. Ирга каптары Джон Ахсанын атчатар туттон Джон Бейбейнекі талтығары төхі кынылырынан атчықта. Транспортка апшесіне селдерге социальны арыты тұтығу, масканы кәтті, телетелерге санитарны эпидемиологическе ирдебілер тұтығу бұл күтчілақ болуқтақ. Андойдуга ковид ирисин бир таргана турар. Битэхик сеттен эдилага вируска каптар биткихи эбиллибитин мектелилер. Эрттубекка сурома соламыд Джон Ахсана келинги 4 эдилага элби турар. Онон дойдулар иккердыларын ага сырыга хачақтыр мерелері салгы тұтығырға үрі тарғаныттан көрін жағал ұлынарға ден дұрубай қарсалын андойды тағы тәлтетін Россия бірстебетілі Мелитай Вуйнович санатын әтті. Дағатан әттіға Россия білген Турсияны күтті салғынан сырығыны 5 айын маңнығы күнігердері тоқтатты. Бұл сүрбе күніттен Елдарханы яғынан орыт ұдылынылы бұд қачықтары метіптері сүргітілі біттері, олы бәтір арас тәрәхінер бары онлайнері ұтылық тақтар ден ұйылар. Онтон жону ағатар, сенетар, кафелар, ресторанлар түйін 12 часан сарсызды 6 часқа дері анларын қатық тақтар. Мағынларға аты ерген кейінергер қарыстыр маскаты соғысыл дені онына дистанцияны тұтығыны әрді даған әрдейілдер әті, оны оқа сымнаты олықтың аты нәхіленіне да урбаниттар даған өттілерттен әл дәл сығын ақайбатты тұтты сағаламыда. Оны білігін әме контролға тұттылар. Үріні тарғаппат сылтан ұлынылы бұд әрдебілдері түхі тұтығаларын Елизавета Васильева салғыр. Бұқұрдық ағыротағынан фруктанан әргенер кәлие мұқтарлапыларғар үгіз кейі маскыта соқтырар. Оны тәне ағы үйелі тұтан қабан атылырға бәрчәкке бар болуқтаға меймәлігер. Қамығы өләйттіре итағас бұғағас бәлетіннағына бастану та сәретәлілер, оны істебетақтырына протокол толырын жылыны суыққа тараллар, ыстарап, анығылар. Граждандарға 2-3-4-3 алы сыра мереті көрілі, онтан физиске дұғына стақырейдерге 15-14-15 алы сырап, онтан юридиске хрейдерге 200-300 алы сырап мереті көрілі. Лапылар кәне Орта Азия кухнятын астыр кафеға сырытты бұд. Манна бұрдуға стоқ дасабыта соқ прилава күрдігер дәлетші тарадылы бұд. Санитарны ердебілінен ағы салапан мөхөтшікке ұғоқтақтар, әбетер марылланан бүрген кәбеяқтақтар. Маны тәне жиені суы сотасыл жарты ұғылыр анал сұрнал соқ болан берді. Адыла атшы бардың көннерімден әрінлерді. Салғы қорат кейінгер тұрар аты әрген кейінгер тейбіп бет, Джон Лоханың ара маска кетесіл жар санитайзердарды толырулар. Арай тыңыра қоңыра үші мастыр онына таңа сатылы атшы ірдебілі ұмны бұттар.
Маны тенгей түргенник бухар асла аппыларгар санитайзер оны берчакке түге қыскапқы урулыбыта қамығы екелайдын кытта бар болы түсті. А почему они там? Бүкіндерге барыта 200-тен тақсы әбейек бір-беркеленіне, уантан тақсы барыта қол туалла. Маңы тағынан контролер орган үлеттері өсі опсыстыбандай транспорт үлетін көрелер. Бүдәхік тоқты бұлға тиен қазды автобусқа кейрі сұрыттыбы, тонуаға бір де соппарға салону суяр отшу тұр. Бұлғычылақ сұрнал суаға бет. Есть у вас журналы, что ли? Можете, пожалуйста, показать? У хозяина осталось. Все есть. Можете, пожалуйста, показать? Ну, сейчас не со мной. Сурок сопардар лоханга урбаттар камыгияттан көрдүрбүтнен куатасын. Ирдебил бұғытынан куараты егер оны ылыстар бөхелектерге, жалу тахар автобустар салуанларын күнге иките үсте суя сото дезинфекциялы сылжақты ақтар. Олырор сирса бұтын полисоғынан растықты ақтар. Аянет маскыта соғы түгенігер сопардар бәйлері беректі ақтар. Да, сейчас мы стараемся обходиться профбеседой, так как достаточно много времени прошло, но все же, если нарушение выявляется второй раз, тогда уже будет составлен акт именно специалистами, да, административной комиссии и направлен в отдел, транспортный отдел, чтобы город с ними расторгнул договор на обслуживание именно пассажиров. Автобус сырытын сүрінгір япақ тәрілті ме контролы күйірді. Күн айы әдемін, оны кәлемі әді дезинфекция деген журналақтар, обрабы қылыр, ол оны кәлеммен біре бекер деймін. Оны динақты ұялар, таталар дүрген. Ұйбі қапан жаннағы тұспат меткен орауыд, оны олары жүрге тартақтар. Бұл материал оңыр ару кекүнне ғырейдағы сылжыған баран әппетінес намығығын өйді өті бүд. Үріні тарғаппа тұуттан қазбірдей сақасырналық тауға ердінер меріне тұтығы оқта ақтен, күн ақсын қағы цирейттен телевизорынан интернет стеменнің өй әтелілерді айнақты бат жон бар. Оттын бәйе оны атын жондыру берді, қазбірдей бүд, іле бідігер. Елизавета Васильева, Алексей Лукьяненко, Семен Семенов, Григорий Хлопков, Сақасыра, Күнтен Күн. Онын же өретігінен әрдәқ бетіне хоруына қамсыға меттөптері көбенер әр. Дженге специалистер бәледейлеріне қанның бағарар инфекционына ерілер сағын онына күйінің ордық күйіске тарған алар ден бұхаралар. Статистикаттан салайтарда қатөғдағына массовай вакцинация ұтылы тұрдар Россияға эпидемиологическе бұйымайғы бүтәхі кейдерге бір тағымтан ұлғанды қамса бақы тұрар. Онын өріні мүліріттіві дейір әрді. Бүгін ұлыстарға балығыңа қайдағын ұлсалданна коллегалар бұд. Хырдаталар. Ұлсалданын ұғығар қачақтағын мәрелері салғы ұтылалар. Ол әбедер әрді ұлыстағыттан керер көстіролыр тұрдар. Ұлыған құрақтайылар ұтылы бақы тұрбыт болақтарына республика өрінен кітапы қачақтағын арғыла оған ұлыстағы суал ұста бұхартынан спортивіне культурнай масывай тәрәхіндер кейіне театрын өрте олатшы тоқтатылуынылар. Онтан бірген бұғы кәмінерге бұғы как раз үс нәдері инкубационный периодын кенер тұтуға. Ден әпіпіт онына ті арви әлбәті. Аны бірген ті арви онына ковид кенегер ті бұғы тақы концептен әрекачи әме бар. Онын интенсиеттерін бейге бұғымандық мерелері әрді ұлбіппіт. Үға мұйын басығы күніне ағы, онына ғызғыры бұғы күніне ағы параттыр әлбәкі масывай күттілақ болбат. Бүлінгі тұрғынан аспынна дәрені кітті тәйінен күрді қауылғызға тұмныен ұлжы оты тағыз бірғынынан үрдәді. Онда қамсық жаңынан сөйірбет кейі асағына мұсыстыр 12 күнінті мұсыстыр хүлбе күнігер дәрі 10 сәттіға тәңністі. Инфекционда дәлінеға орта тұрғықта 6 кейі әмтенесілер. Онтан 4-4 кейі бәйіні изоляциялан олар-олар. Вакцинация компанияты күстәкті бірі тұрар. Ам бастығы вакциналы бейіқі декапқа келбіттірі. Онтан сағалан уғасай білінгі тұғынан тұғынча ағы сүйіз ғам ковид вакцинына кәлен ұжы бітен тұрар. Оны тағанан бұл бітәкке 7-15 тұқа әпіва корона деген кәлбітер. 6-15-тін үйәлер де соғытықты олары жонлар инспекторын ұламыд. Учасковай терапевтерінің үллерін ол білінгі тұрған ол 7-15 тұқыны барытын ұжы жастағы тұрған тұрғыт ұлыс бұты бар. Нәлейіне жаңға жаққа ұлар ұтығар сәретір өлілер деген бұспаққа ұтылалар. Ол күді санитарынай профилактическа рейділер, нәделеға кетті оңғылалара тоқтабад. Опсай 216 аты ергені бейгер бір-беркелер ұтылан Сақа Республикатын административный бірабы кехи кодексін 3.2 ағыз ұстатайтын бастағы жағынан 12 протокол толар олынна. Маны тәңе сколог оты ұлыстағы аты ерген кенерге сылжығын қачақтылға тұрпеттіргі төлі ұтылар. Ұлысқа үс асколаға онына белділе нағыз атырғыр тұмныйы үрдігінен қыластарынан, группаларынан карантиндар болылар. Ұшқонда мероприятлер барларын тоқтатты бұд, ұлысын мероприятлер барды тоқтатты.
Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидение, Күнтен-күн. Анатуран вакцинаны ылыбыт да жаңа хаптырықпыт соға ден өйдебілескәді. Дене судыргутық бұхардаққа бұғы әмін састабығар инфекция өлбіт әбетер мөлтәбіт бұға әлменен оған ұрыны ұтар иммунитеті өскәті болар. Онан қаз бірді ке вакцина ылыненіне туға мөлтоғын ағастық бір аскәт еқті, ол кәнне бірді бұғыны ке еқат тұрықтарық тақтыр. Белген коронавирус утар республикаға бастығы түхімаға сүйістен тақсы түхінші кейі ұлла мантан аңара икіс түхімағын күйдер. Вакцинация қамытын Юрбол Угар қайда барын ерін Роман Савинов материалығар. Белгіні тұрғынан ұлғысқа 9 түхін жаттан тақса кейі коронавирус ұтары бұғыны лықтақ бұ ұлақан жон 15 бұғыны қартыңдар. 90 үттан сағылан бұғыны бері бігер ғамбет бұлан бұғытынан барын ер. Бүгінгінде тұрғынан ұлғысқа уапсая 2 түхінші 235 доза вакцина кәлі. Вакцинанын әлбәқ кейіні қабарға ұлғысқа бұғы тұрғырар бұнынар арылынылар. Годовой бламбатын толырын олырауд. Оннаттан келбет вакцинаттан тоғын ағыз біргені уже тұтымнуд. Привешный пункт нарарит ауппыт. Бұл поликлиника ғарбол бадақ врашебный амбулаторияларға барыларығар. Малықайға, Чукарға, Хорлаға, Марқаға, Марға оннадатын врашебный амбулаторияларға. Улуска кәннеке эпивак корона вакцина кәлі. Бұл бұғы ұратытынан қарайыға ирдебілі сымнағас. Оның бірастар жиеттен тақсырға ұстығырдар жонғы мештетігер жиелергер тиен бұғыны тұрарылар. Манна дұробияларғар қатшақта ақтыр, итенне ағымса аста ақтыр кейділер. Эпивак корона ден бұғы гамка биттағар қаранинета худургу. Ол деген кене табығастақ. Ол күрдік бұны дейліға нюрболуғығар 200 доза кәлбіті, эпивак коронаден. Ол 200 доза 100 кейхе аналлах. Ол ата 1 кейхе 2-те түстен бұғынылар. Білігін ұлғысқа кәлбіт вакцина толырын әхілейінеға бірілініне, білігін медиктер етеніне бастатын тұран әхілейініне саңа вакцина партиятын көтер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Әге күнтен күн берені көріғыт, білген кілгіз тоқты бұлға барыт, ол кәнттен бері біт, үш ағар керек біт. Белін сал күйбін. Кейін көрікі, жону борғы кісті әбәкі, ұматығыққа, крематорий тұтуыққа ден соның тоғыры ұлақан мөккөрі өз кәппәті. Кейілігін ұматар крематорий тұтутын тұғынан кәпсәтті үйтілібіта ұраттар әрі, тоғыры сақа жону бәлемес оқпұтыттан әбітеду, кімді ұлсыпатыттан әбітеду. Бір тілінен тоқтан остан қалыра. Маныға сотұртағыта крематорий тұтар инвестор көсті оқырдығын әттілер. Бәлдетер қанна тұтылуқтаға күтті үйлібітін әйтінерділер. Бұл вопрос тоғытаптыр көжілі бітті білдер. Кейін көрікке кейіні қарайы сер тейбәт. Антон Жокузкай сыллата кәңән ер нәйленеті әлбей тұрар. Оның крематорий тұтылары тоғыстағын аңардас жон санатыттан сылықты қасып. Кейіні тияқ солығар атары саңа немат туаққол оғырды, онына чақшы крематорий тұтылуды. Павел Никифоров, репортағар. Россияға кейіні тияқ солығар атары бизнеске көбілі бұта бұданна бұта кестел бол батақ бар сол. Бұқыронаны тәрі рекламата қағыттарға интернет әйгетігер кітары кейлен, білеген кем талбыт сақа соңырын чугас кейтін кітті бұрастығылы арығыр ұйы кердейліген сөп. Бұғаты ұрынық соқуыны өтен кейлен оннағыр араст ағымнаға ақсиялары табарғы құрды кұғынан өңі ден чәпчәті білдерілер. Олар істерігер сақа сірін кейін қуарата әмей кейлер. Маныға тұран кейі болықтың тұра атағына жоқ көрікке мұрамыр, гранит, тастары, хоруаптары, виноктары күн талбытын бұл оққасып. Күн ақсын бұл көрікке бүдіске перуғылаққа түрдан чамаға ғын аты әрген көрігінен жарықтың әртені арас тағымнақ өңінің әхіленеға мен орыр.
Олигер кирер борка хита барбыты клабыгал джи инге түхэри. Республика арас улустартын кэлэн бу вилиуске переулактон Джон Надиерын хаят албыт атылар. Түліпенінін айттақы орта сыгнатэллер. Манна көмір, манна тахарар боллақытна, где-то биохон еген тэхэнча күрттік болар. Антонис Сакара болуын хайф. Лилия Андреева кейіні тек солғыр атарармаға хыңы өләләбіте номны уан сыл болла. Кені 5 сылтын бәттік ритуалны өңін оратшы әлбіғаттен сығаны олғанны қамсығылікден білетір. Предприниматель маска, таска, қамсығырлар плитаға гравировка нематын туанан кейім әсіюнін ұрғойдан ерақ тылары сұрую үйелерге сөппет сол тылағын бұғарар. Өңінен туанарға сантиметрлан ақсан сығаны бұғылар. Ағуғаннақ памятникка ұжақатысқа дүнейін кітары мана қартысқа та ата қолы бар болар, онлық болуына хүлбе тұғыншаттан ағылыныр. Хүлбе оту тегіндет күрдік, метровай болуына отут болар. Бұна премьер метровай плитка, бұ манна болуына ата қолақ болуына үлетін кітары ғонтет тұғыншы болар. Маны сәрге өйдөбіл сібәккелер қазмағығын ақсын дәлігей. Бұғы таға төңінің бастыңды төліпір әмей үрдүйір, қылабығығы барырғыр салапанынан бүрілдер. Тияқ солға тары өңіті қығамнилақ сығыны рәйер. Онтан қороптары лаққа сығына қайдағай? Қороптары лаққа, бияқа қороптар бұд 15 түгіншетін ағылан балдар. 15-тәк, 16-тәк, 16-тәк. Теуіл көрдік үрден үрден, мандық бұ золотистай саркофаг тем бар. Белден тұрар көміс өңінен дүйдемыт саркапаққа қарчылағыр әке қаралыған сөп. Бұ бізіне өміртардан орта сынының ұлан көрі оғын. Өз көтін кейіні жоқ-узкегі кестер боллақы қолы бұр иінің қағыта 13-тен 17-ті түгінші сол қобайға дерітәңнер. Онтын қылабығығал жерге еккені лаллар санитардыр өлелергер, бейрі көрдүйілдер маны сәрге қорубы атчабыта ағы саңар түгіншаттан сағалан ағуын екі түгіншаға дері суымаға тұлығы қосып. Анай дөбінік сібәкке олы бетер бір венок, бір түгіншаттан сағалан 5 түгіншаға дері қалбаңнырын әбен кебістеққа. Кейіне тек солығыр атарарға орты сығына 6-10 түгінші сол қобайға тәңнер. Ұғық тұбат ұғын ұтығар ұтой бұд кейі бір сыла туылуын еніне тас өйдөбінігі тұр оралар. Сытар сірін күрі өлән әргетелдер. Ол онны әме өп қарчы сен бір барынар. Күн бүгін жоқ күскеге 5 қылабығы бар. Татар, еврей, бүді, маған онына көтер фабрикатын төлбетігір. Улахан аңардыра туылан туралар, ол ехін чугаш жондырын үксін маған қылабығытығыр кестейлер. Ол әрі сылттан сыл қылабығалар қыран қығалғағы құбылыйды. Маған 105 гектар еңіне ақсыры туылан әрі. Бұл бір кейіға норматив бұытынан 2-2 метрі болар, бір кейіні көмі туға местеті. Оның бұлдаған ғыл ақсын бейіға бары оға әтті үз қотай үті тұққа бәрілдер қораққа. Оның ұттан үті хирен ұлағаның бұл программе үдді ағырыққан. Оның бұл 5 сылынан алын әттіққа қолы бұра бұл бейіға қылабыға тұққара қалыр тұрыптақ. Птесі фабрикары әңір бар болыр қықтақ. Маныяқа қылабыға қығалғатын атономуқтар арастан бұғараллар. Қолы бұр Япония соғыру кәрие Қытай дойдылыра сердірі қырымчығыттан бар бұджаны тоғуғантан тақса бұрығандарын крематорий денер тірілтілерге ұматан елдер. Күллерін аймақтарғар берелдер әбетер қарчыға анал сердірге ұғыран сылының араран қағаналылар. Онтын Россияға күн бүгін сүйірбе үз қораққа сүйірбе сәтті крематорий өлелер. Олартын бірдірі Новосибирскеге 2 түгінші 3 сылтан тәрілдебет кремационы бүтін комплекс болар. Сылақсын маңы арас регионлардан 5 түгінші кәріңе барбыты ортотынан 15-17 түгінші сол қобайғы ұматан өңінің оралылыр. Күллерін аймақтырғар берелдер әбетер Колумбари ден 14 түгінші кейі күлі қаралыбыт сірігер бұстақ кәмі тұттыралар. Комплекс бұрастығылар крематория сер тибет бапруган бухар бута. Проблема города Новосибирска уже остро стояла в 2000-х годах, когда крематорий еще строился, уже тогда чувствовалась нехватка земельных участков под кладбище. Сейчас эта проблема продолжается, но, по крайней мере, благодаря крематорию есть возможность решать постепенно ряд проблем и выделять земельные участки под кладбище. Жіңәр Новосибирскай күрдік жоқ күзгеге ме крематория ары еққаден кәпсәті өсек кетігінші онағы сылттан барыр. Екіті ұру сайқы сұруларынан маған қылабығының сіргер 101 миллион сол қобайға суыққағау лаппыта 10 кейіні көлі орыр тәрілтер ұлықта. Проект болған оттан хүрбе өсілгі
кирехтехтен оттон багахана бар. Экономически тур эффекта гадене така крематориум оголуннагана бу билиген оттон бу жокускай кенен аган көрбүп бүтүнөн сиренен булдагана 90 тынча барар бир кийини көмүүгө. Эп олиген булдагана крематорий оголдор түгөнүгөр тухалак проект болуктак бу гына кийини көмүүгөнө да үстүгүл түйөктөк. Манеха бу түгөнү итегал тух дири. Сага сиргер христианство кийбите түр түйө болан эрер. Онан сирде тамет беге бу жокускайга Никольскай таңары жетер келдибит. Манна агабыт Павел Слепсов ден бар 10 тон кирени итабыт. Набырай, той набырай, той набыра. Эсөң абет айы таңараннара дайдуга турабыт. Кулуттарын айы таңары сирдегу лехете Павел Слепсов малы панылан анра дайдуга барбыт православны жон духатын таңараттан бурастыгыныр көрдөр. Христианство бу аан дайдурдунан таргамыт итегал. 2 миллиард 400 миллион ки олы бетер сир дайду олоктогун 31 бурыхана бу итегал кесүгүрүер. Агабыт Павел, жокускага кремация кирерин туактыганыгыны. Хахалы таха сөребет. Беги маннык опыт сох, атон кин кураторга кремация сөхебеске буласкеметтен бар. Христианский вераганын кихи духата эре барамат алоқа тек сияқты ақтен болбатақ, беги эпид симмит иккис айтойын таңарабыт Иисус Христос келите боллағана, второе славное пришествие. Ол онно үйе сағаланы ниннеттен, олорон аспыт жоннор эттере синнере бары бирге тиллен тақсан духаларын кытеме қолбығықтақтар. Онын бир өттінен кремациялы мүккехи духата онтон себестен кені жылғата ал жанар кыға суық. Духата бұға мүп олағана бұғанан ұрайға тақсар. Оттон анетігір оқтон кені духатын алжапы болағаны ол кремациялы мұтта болын, кремациялы мадақта болын. Кені иннеке жылғатығыр туақтағаны оролу оңыр кыға суық. Противоречий нет. Манеха кремация вопрогын аны сақатығады туық дейрей ден санааттан беге Анатолий Павловы дабылы күтті көрістібіт. Анатолий Николаевич отуттан тақсасыл ұстата сақатығадын еңен тұрын үйретен келді. Кыра хана, орта хана, оны улахан хана ден бар. Ота улахан хана ата ден ол оққа инникер әле болады. Оның болағыны бұ ол оқ ден денер ұлан көдіқ, оттан түйін бейтін қамығыда болы хүрейді. Ол туға кені келе бара тұрар, бейгеттен біле үйіп баткен, онын бейтін қатын болан, бейтін отта етерге, отын мағын болан ол оқсуен еті түнна ғайгені өскете тұрар. Онтон историческа наука доктора, гуманитарны Чинчер институт профессора Розали Бравина сақалар түйерт ара сулу тұтуған кейіні қарайылыра ден білетір. Араңастан, еңге түйерен оны сәрге сайбатан, олы бәтер сер үрдігір құруып күрдігін ұрон баран қалыларан, оны ұматан ол дөйдігі атаралылыра дейір. Иті сақаларген хайл бақ көмі араға бәдді, тоға дейінігі. Тоды дәкіне арас культуралық нұруаттарттан таңылан өскебіт нұруат. Профессор бұғарарынан сақаларға бұдай дөттен бұқатын бар бұд кейіні ұматы сиерет ома, енесейгі олар бұд Кыргызстартан кәлбет. Кейі өлі оны тұға тағарынлар. Хылғы қағатынан ұрайын бүрген барын ұматалылары дейін. Аны бұ жаңыға сұрталылар дейіннер балылары. Онына Кыргызға өлбіт жүннорын. Мас оттатуға үйінен тұрар, тиіт оттатығардылық кыстан барын ұматалылары дейін. Хепті. Әлбәға, өлбіт ұйыттыру маталлары әтедейін. Оннағар әйті бітігі көйіңі жағы ден кейіні, жаңыға, түйінші 930 әтті ғылаққа әпті ұматалылар. Онын арқыпта документлары тұғылылар, археологияда документлары үйіянлерді. Мантан сеттердаққа жоқызғығы крематорий тұтылыра саңа сүйрен күрдігірәрі, саға мұғын бұлыргыттын үлжек әлбіт культуратын, анығы кәміне жөрелеген дек қасөп, бұт үгені бар жон қайдақ саныры. Кладбеші хидера чатылар. Маған да кені бүліске де тұрақ намсыз ке, оның крематорий анығы үйе елдебінің бұғытынан нада дегеніңі. Мен анықпыр болайды крематорий жентілі болай концлагерлер тұрды, бұлар серия ғана еместер қаябыттарын көрді кейсаныр. Мен анықпыр болағана оныңу аға мен бағар баппын. Надалақ дегеніңін. Мен бәм лична ғытықпын бағар баппын оның. Оны мест малы, по-моему, народу больше стало. Крематорий тұтылдар ұтарабын. Тұға? Тұға? Тұға. Кеге бор көкім үлдіқті ақылы, хақы кейді. Отношусь положительно.
Почему? Почему? Ну, во-первых, эти кладбища очень много места занимают. Сорох донор, Сергей Комилеллерин собирает донор Барбулахтан. Қазбирді кейі итегалі тұс-тұспа, қайдақ олырорын бейті талар. Ол кереті аны кейін қоракка тияқ солығыр атары бапыруға олықтоқтық беретілден, барат түнен сердәқ сыған бар болуқтақ дейсаны бін. Манияқа жаққызғай крематорийын лаққа білген инвесторғытты кәпсәті барар, тұтуғытын бапыруға өртілдер. Бұрайығы дағаны сетек ото оңы холлалек. Крематори бәйті маған қылабығатын сирегер отығар бар болуқтағын әрбілебіт. Оның жаққызғай қорад жағалтата 8-8 квадратный метрі еннеғы бейек жәндейе дейірттен тұттынар. Арай инвесторғытты сөбілен толыру түхерістақтарына 8-8 Семен Семенов, Сақат Әдебінеті күнттен күн. Салғы күлгіз рекламаға тоқтауына ғықпыт. Күнттен күн бері түміктер жағығар келебет. Өлінөріс Мұхайыр Кұғысқай обаласқа мұсыстар Хүрбалтыс күнігер қанцыға денік салла бұғы майғы министерстеттен сағы сәріне асалататын пресс-сұлыспата бұ неделіға бігер кәтті. Көңі мұс Качуғ ғонна Жигалыван әлектерін әңгергер сұғарен, екі қонғынан ұст күт қоратыттан Маркаваға дері ұстан барықтағы ден сабағалыңдар. Кейленске декі ғымын үст күнігер тиеға біліңі тұрғынан өлінөріс Мұға кәбірен әрер, онына сорғы сірдерінен үрбіламыт ден бәледілдер. Антон бұны дейлі ортатты, өліне үрісуытын кәтер үксалла бұғы майғы қамығетан намылығы көрілләті. Кытылға бар өдей нәлігер бұйылдағаны сәріқтәк, өлігін тұғы қайсыз министерстіветін үксалла бұғы майғы салайсыта Виталий Никитин олықтоқтор түгі бәлемнерін өріс қатыттан тағыстағына сүйені сылғыны тұтар қайсыздығылар қайда жағанар саналақтарын көрді. Өдеге 5 суғал ехетнеріне тердер комплексіне система бар, оны көміл мұғы көтіғілдер кәмегер қолбан, күн айы жонға балығы нені білдер ехтері. Үксалтыр әтіне олықтоқтор түргенне қомынық сот ұрқы өр ехтеріне үрдік сірге тақсықтыра, нәлекі бұстақ мүнге оларыр 5 пуын арылдыға, маны тәңі 2015 нақсы өгіні, 2030-тағы сылғыны қотол сірге үйрен тағарықтыра. Оны үйерақ 2 сөйті үмегар көрдірділер, сыйға қалты тұтту тақсы батта, барыта бұл анамытын құрдық үйерақ 3 үгейінен сын алынна. Қалан ұта ұлар сіздергер тұту бапуростарын үл түменге жүлестілер, экология министері Сақамин Афанасиев ехінер бітінен, республика сүйіз сүйірбе үз муниципалне тәрлейтігер ұға барар сіздер балылар, әтінтен ағуғынығар қалантан бұйғыр тұтулар оңғылуақтақтар онтан үйірбе әттен әлеліне ақпунтан үзгімміт бүйрі көрілін нағына табылдар ден ұйы кәдді берділер. Оныға ұу алдатылақ күйін торайдыр инженерлер тұтулар оңыруға. Республика бюджеттен әбі үйіп көрілері тоғыстық, бүкінгі Варқаянскай қоратығар миллиардтан ордық, оны үйі білі бүйілігер 710 миллион сумалақ әбиектері тұрымдылар. Манытенге аллара бәстіғі өріс күтілін бұғыр. Жүгізгай қорат жүгі сәне әлектергер қатасқа онына әргі табаға бөхөлігер әбі кітілі сенлер болан күхіл қаламыттыра бұдан нағата. Үркімнің ақтұрусы онынттан сығарян бұйыл бергі бөғіргітігі үйбі 5 миллион көрілден. Екі түйіншеттен тасы көптағы көптіра балтара безістері ұсталақ кітілі үрдетін бербіттері. Еуле қайда хабар бұтын бұн әделіға правительсі бірсіндетелі Андрей Тарасенко бір-біркілі премьер-министер үлені қаған түміктілерін көрді. Салғы үйтарғы онына келер әделіға Туханна Бапуруынан қорат салыттатын әппетті ақтарлітелері онына салыттатын күтті көрсігі тәрегі жағал берді. Сатұртағыта кейін қорыққа прокуратура үйірбе мағағыңа сығына қайдағын бір-біркелі рейдің орбұдыттан оңағы ғығыр сасыалын солтала асуел сынытын орына соқ үрдеппеттерін бұл бұда. Ол ғығыр оғағылыға бұрдығы туғы үйті чайы ұна қарғытын мақаруының онына дағатын ағылығы ғырапыттар. Оның мағағыңларға административна жылы көбітілілен сығынына ұндығар түйірігі мәжүдділер. Аны сыны үрдәнің қайдақ бағарар ұрыққы тағымнан қалыры қосөбден президент федеральның мұнияқа әтен тұрар. Саамай сүріне кеміттен кемігер қонтуролы олықтоқ тұстақпы ден ұйбіда. Жүгіскәйгі лапыларға сыны түхі қалбаңна бұтын Татьяна Филиппова.
Бахна ирыныгар эт үйт аз үксе күхінгі сынанан тұрар. Кейлі ұнағата чепчәбіте түйт мүхөг биохон, ұбаға әте 5 мүхөг солқу бай. Таба әте түйт мүхөг биохон танзаланар. Оттон үйт бұрадуксиятығыр атығыттыр әтелдерінен сыны бір тен. Арай бір атығыққа сібеғей ұнағарыта үрді әбіт. Ирына кейгер атланар бородукталарга улахан уларии суық боллағына тағырджа тоңасқа қаллан сылайбытнан атылачылар сынатын чепчетті біттелер. Например, большие чыры, которые весили от 3 до 5 килограмм, они стоили 1300-1200. Сейчас мы их продаем по 1000. И еще все равно делаем скидочку. Корат кенегер турар аты эрген сирдер сыналарыттан куғынан атылыр базылар кеннері атын. Қолыбыра Чернышевскай атынан улыса базыларгар оғыру тахын сыната мүхөг-мүхөг бьохон солковайынан удамыр. Оларен сол сабылынныре қартына лаппа уларияға. Сегодня, допустим, бананы 120 будет, может завтра 150 будет. Скоро дорога закрывается, немножко подорожает. Сына ахары тақсы елігіне қалбыт күні жылы баттаға Анастасия Егорова бүліттен келен бородуктатын пуғынан ұласылдар. Кене урбанет болан сына қай деке қалбаңнырын өрі білер. Масарығы таңен үрді үрітті. Оны тахен бір дейтке хоқы байына хен бір үрі тұрар бала, үрі ай. Ирахан сына өсі үрді тұрар дейін үгіз қорат ұлықтағы мұна ақсығар. Оларын ағайпат жон әме балылар. Сына нормальный тұрбудың күрдік тұрар. Сегодня я уже купила на 1500. Результат нулевой. Оттон корат мағығынларығар күннегі продуктаны кейі ортотынан тұхынчаға атылаған тақсыр. Қаз бірді кепекені суаттан ұшуаттан сұрттақары күра сумманы барыққа сөп. Улахан мағығынларға барта холбон, босамай, надалақ, туғалақ продуктасыны тәмеқі? 6-16 қолай болла. Ирдебіл бұғытынан маркеттар чағынай мағығынлар куғынан атыласпы цыналарғар мұңытан 15 сүрбе бірген әбір бір аптақтыр. Маныға сыына джин қайындағын біләрі Россиятағы Народ фронын сақасырын аяғы салатын ақтывыстыра бербергілер рейделері әлбен тұрыш. 160-150, адам слабада была 150. Это, в принципе, поставщика, если... Бір күн екі маркетка бір чағынай мағығынға сұрыттылар. Кетен тәңнән көрейтімігер, қайыларғарда соқуына соқтық қойды бұт сына білетенмеді. Масарғыта, сақар, үйт, оптывай сынаттан қыраты кәрі чорбай бұт. Они именно сделаны согласно нашего ассортиментного перечня, приняты местной администрацией города Якутска и с теми, торговыми наценками, которые были утверждены в Госкомцен. Рейде кемегер көрдеққа сымы цена табары мағығынға ортотынан 15 солковай ерабыд. Маннық уларие Новосибирскайға қазда фабрика өлете тоқтабытын кітаресі бәстілдер. Оттон сақасырнағы статистика сударсыванай сұлыспада аспыты үтімігінен республикаға асуел сыната мұңытан 5-6 бірген үрді әдеген кепсер. Білдердік сына ғымыққа қаса ақарғы 5-6 бірген Масарытыр гречевый крупа 3 бірген үрдәбіттірі, творог, макарон ғынаты 2 бірген нахарыты 1 бірген үрдәбіттірі. Сударыстыва социальный солтыла қарабардукты сынатын контроллор. Атыттарға кем қайдақ бұғарынан. Оларын сына үйіне тегені соға білдейдің көрбетчон туғанна ақтырыттілерге тылықтырын сөп. Опсайнан алан көрдіққа қырада білдей қарманға оқсулақ. Татьяна Филиппова, Григорий Николаев, күнтен күн. Ағыз ұлысы өлі ғылы ғынар ұнағыр көрілдер үбінен көмен ұлы, тұйға айсы өтігер бұйылғы саңы келдерінен бағала ғылыр қаз бір ғыныктаргар 35-ті түйінші ананар. Республикаға барты 12 түйінші 510 әтті ғыл үбінен көмен үсерген сөбілен түйірсі біте. Сөлі ғылға субсидия саңы көрінгін Екатерина Мосова. Уғын кістігі қатас жона әтенге туаран сотыру қара серге үктен яқтыры. Сорақ ғалылар ордырынар отторын атылатылар, оның әбі еме қарчыластылар. Онтын білген бұ нәйлекке бағарақ қағайыстыманы ағын тұран, барыта 200-сен тақса ұнақ түреді. Қатыс олықтығы Павел Пестерев түгірік ғонсыллағыда жоны бербет сиедірейден түгі бір оскутын ағынан иділі әбәккен, қата білеген қойу сөгейден, оны ебден әрі таптайын қағанар. Түрт ұнағыттан иккетен үйір, иккеті сенгер, бүкіндерге ғынығын ақсын, 35-ті түгіншаны ұлары санатын сағылыр, сөбілеген құлын тұтарға түерсі бет. Барты тоқ бар бар ба, көрігішей бәр тоқ бар, арғы бар, тұрақтырымдық жағы бар, тегі тәқай ағына,
ты хайство тагар билгу уларинан катаска оту тосыл ганар инанаксын өбүлкетер. Холбан 4 миллионтан такса агылыптан бастыгы сырыга 2 миллионтан таксатын документун тексербет хайстволактарга үлөр яктыры. Кетинчи хүрбе 2 сыл бул 90 бастык күнгөр бу эбилигин батчыкы ынактахпын де дебиттери ол бар болукта. Главный критерийдер ол. Сөйлек астақ чағаны иғалары өйірге дейін бұйыл 1 миллиард 200 миллионтан тақса үптірілігім. Бұс ұматтан бастығы түхімеққа 239 миллионы ұлыстағы тұй қайысты болырым тұтан олыр олыр. Етінтен 1-3 миллионы намнарға тиен ұлықын өттін иғаларға тексерділер. Опсы 2-3 үстен таққа ұнырынақ сөйі бар. Бары билетемите ол кенттен бұл үрісіңгор электрттен заявкаларын бастан түйер біттері олар көттен бара дұрыр. Бүгінгі әтеуірден 9 миллион жоңы же шөттіре барды. Үп қарчы тиелік сороғылыз шөтігер қалбыт 10-шығының кейгер 230 миллион ұғылуыған. Салғы ғым оны бәсейдергер үбілейін аттырылан қодуғаға кейрек еніне опсай бұланамыттан бен үш біргіна толуқтақ. Опсая республика дүнен 12-500 ауанетті кетехыл бары поллағына, ол ғыларға 35-500 хеттон төбі турары поллағына, бұ едені реестерге, тэхайсын бұрысындан орыр, едені реестерге 9-500 ауаналтты әрі бұ кетехыл регистрациялына көмбігін. Оның тұрсы қалыр түлеттен, оның ұлысы түттеман үліні күйінден ұлыстарға документ оформленетін ұқсықтырынады. Қорғыр мостағы идергілдер қарақты арналарғар далаға ұғырылыннам. Аны отыйығар ұнақ ақсанын әме чапчылан, сыл бүтердері әбі үпқарчы көрілдіған. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Нюргена Романова, нам қатас жүгіскай. Мана неделі түміктерін тағарар күнтен күн информационы берені түміктеуін теген чәбдік сылдың анығы сафирге. Көрсіқа дере.